Ingingo ngenderwako y'iterambere ry'Uburundi muri CNDD-FDD ni iterambere rikomoka ku mwenegihugu rikongera rikamusubirako. Umwenegihugu ategerezwa gukora kugira ngo iterambere rimukomokeko, hanyuma amaze gukora agatera imbere arataga amakori n'amatagisi, ayo makori n'amatagisi navyo bikagaruka bigaca biza kumwubaka. Nico gituma hariho ico twita umushinge w'iterambere. Uwo mushinge ni ibikorwa vyose uburongozi bw'igihugu bukora kugira ngo abenegihugu batere imbere. Ivyo navyo birimwo kubazanira umuyagankuba kugira bubake amahinguriro, guca amabarabara meza meza kugira ngo bashobore kunguruza ibintu vyabo nabo nyene biyunguruze bagiye muri business. Nico gituma iri barabara ry'indarayi rizoba umutima w'imigambi yose y'iterambere ry'u Burundi, kuko aho bukera rihejeje kubakwa imigambi yose iraba ubuzima bw'abenegihugu iyitegerezwa gukorwa, kuko abenegihugu bazoba bamaze gukora ibikorwa bibateza imbere. Amashure meza meza, turakeneye kubona umwana w'Uburundi yiga mu ishure agasanga ariko yigana n'abandi bana bo mu Burundi bose, kuko niho ejo niyo abindongozi azobazi abarongora. Uno munsi twarubatse amashuri menshi, ariko murumva umwana ayiga kuri uyu mutumba ishuri shingiro, agaca aja mu ishuri rikuru ngaho nyene, agaca yiga university aho nyene. Murumva yuko Uburundi ntabarabumenya. Dushaka amashuri amwe y'indaro, nk'ubu mwana wo ngaha Imakamba uzosanga ariko yiga Ingozi, w'Ingozi ariko yiga mu Cankuzo, wo mu Cankuzo ariko yiga Inyanzarake, bose bigana gutyo baca bakurana bazinanyi. Nivyo dukeneye. Tuzokubaka amashuri y'indaro kugira ngo twigishe abahinga. Bamaze kwiga ubuhinga, hariho ibigo bitanu tuzokubaka bimeze nk'ikigo twamaze kubaka Irusi. Ikigo ca mbere caramaze kubakwa, ubu urwaruka rwahereje amashuri rurashobora kugenda kwimenyereza gukora exercice. Amateriyo yose ubu ariyo, hariyo ibikenewe vyose kugira ngo urwaruka rwige ubuhinga. Ivyo bigo rero tubikeneye muri izi ntara zitanu. Twatanguye ica mbere kiri mu ntara ya Gitega, ica kabiri kigira cubakwa ubunyene mu ntara ya Buhumuza, ica gatatu kizoca cubakwa muri iyi ntara ya Burunga, ikigira kane cubakwe muri Bujumbura, ikigira gatanu cubakwe muri Butanyerera. Ni ikigo kinini ubu ugiye kwiga gukora, kuko ntidukeneye ubugwaruka ruzokwicara ruvuga ngo je sinshoboye gukora.